Rimchaksotaia ia gitalgipa angni video-na, na·simang angni video-ko salantian nisona gita man·enga, GS Sangma TV channel-oniko. Saoba da·o angni video-ko nisoenggipa gital ong·genchimode na·simang like, share ka·atna, subscribe ka·atna gualpanabe. Na·simang sakantikon angni video rimchaksoa. Da·o anga dingtangmancha angni video-ko tariatani miksonganide ia ong·enga. Sakgni me·chikrang an·tangtangko lak 1-na, wal 1-na ingipani gimin. Ka·sapae angni ma·gipaba ong·bo, pagipaba ong·bo, ba angni nogipaba ba·rimatang ong·engnaba donga, aro chingni abitang ong·engnaba donga. Uni gimin na·simang an·tangtangko maini gimin lak 1-han nanggen, 50,000-han nanggen ine video tarieming viral ka·enga. Ia viral ka·anichi na·a badita tangkako man·jok, badita subscribe-ko man·jok, badita views-ko man·jok. Na·a an·tang name chanchieming, content-ko tarieming watode nama. Indiba nang·ni da·o ia content ba video tarigipara A·chikrangna ra·chakna man·gipa, A·chikrangni katta kragipa ong·ja. Uni giminsa na·a aro chinga da·alo A·chik ong·e kra cha·aona sokbajok. A·chik ku·sikko na·a chanchia, A·chikrangsan man·aia, jattangsan ine chanchia. Je jatba da·ode A·chik ku·sikko man·ahani gimin, ia video-ko nisogipa pilakan nang·ko ma·siaha. Uni gimin ka·sapae mikkangchi na·a indakgipa an·tangko paldingnabe, dam daknabe, aro an·tangko media gita, Facebook page gita, Instagram gita, na·a an·tangko sexually word-rangko agane share ka·panabe. Uni gimin, chinga A·chikrang ong·emingna nang·na baditan kra cha·chaka. A·chikrang inode, Marak Sangma, Momin Areng, a·gilsak ong·genchimoba jatrangan ong·a. Jong adarang, no abirang ine chana Kristianni bewalone. Beben mandede, mandeo by mistake donga. Batangjok, nang·ni kattarang krajajok, na·a an·tangan da·oba agantaienga, anga nang·ni video-ko ra·nape, nang·ni kattako ra·nape, anga video tariatna nangnikjaenga. Maina ia video-ko ra·nape, aro nang·ni kattako ra·nape tariatode, angaba nang·ko viral ka·pagipa gita ong·gnok. Uni gimin anga nang·ni kattaba video-ko ra·nape viral ka·na sikja. Na·a an·tang angni video-ko nisoa ong·ode, gisik pil·bo. Aro indakgipa kattarangko agana mikkangchi mikrakbo. Aro namgipa katta ong·ja. Na·a me·chikma ong·engnaba donga, ba nomil ong·engnaba donga. Indiba nomil ong·bo aro me·chikma ong·bo, A·chikrangni katta word wording namja. Ine nikode na·a ia kattarangko agane video tarina nangjachim. Aro na·a da·o aganenga, angade video viral ka·nasa, views man·nasa, subscribe man·nasa, anga indake video taria, an·tangko pale cha·gipaba ong·ja. Darang baksa indake denggo masu dakemingna janggi tanggipaba ong·ja ine na·a video taritaia. Iako manderang nang·ko ra·chakna man·genma? Maming saloba ia kamko nang·ni kattako ra·chakpilna man·jawa. Brako gita kolampilna maming saloba man·ja nang·ni kattako. Siksikoba reprokoba daga mage ma·atgimin namatnade man·jawa. Chio su·o taljajok, salo ramo ran·jajok ine agana, dakgimin dosko, dakgimin kattako gimatna man·ja. Nang·ni video-koba delete ka·bo, kattachiba na·a an·tangko talatpilbo, nang·ni katta dongaignok. Na·a mikkangchi indakgipa kamko ka·jaode nama. Beben mandeode by mistake donga. Mande basako gualaniko ka·ja ka·a ukode chinga ma·sichaka. Aro una batgipakoba ka·a. Indiba mandede, mandeo denggu dakani, cha·uani, til·ekani, a·gilsakon sakprako dongnaba gnangchim. Indiba na·a noko jrip jrip nape dongaiode chinga a·gilsakni manderang nang·ko niksogenchimma. Na·a a·gilsak denggu dake ruomangba. Indiba na·a da·ode an·tangkon paldingani gimin a·gilsak nang·ko nikengjok. Uni gimin anga nang·ni bimingkoba mingatna nangnikjaenga, songkoba mingatna nangnikjaenga. Anga nang·ko ma·sia. Song gimikkon ma·sia. Video-ko nikemingna. Aro mai maharichim, ikoba anga ma·sia, indiba mahari ma·drangko songko anga mention ka·na sikja, nang·ni video-koba anga ino ra·nabatna sikjaenga, nang·ni kattakoba ra·nabatna sikjaenga. Na·a mikkangchi mikrake janggi tangbo. Nama choloni re·bo. Haida na·a segipa dongnaba donga, nang·ni segipa nang·ko namnikjawa. Nang·ni bi·sa desarang dongnaba donga, nang·ni ba·rimarang dongnaba donga. Kratcha·chakgen. Chingan kratcha·chakenga. Uni gimin, ia video-ko indake viral ka·ode namjawa ingipa kattarangko na·a dakpajaode mikkangchi nama. Ine angade nang·ko mol·molan baksa, ia video-ko anga angni nobitang ba nogipa chanie nang·ko aganatenga. Na·a iako aganatani gimin, maiba dake negative ong·e chanchiskanabe. Anga nang·na ka·sachakesa, krajaanisa ia video-ko nang·na mancha tariatenga. Na·a gisik pil·bo, abi ba nogipa ong·naba donga. Uni gimin dakgipa kattarangko kraja inggipakode mamung saloba video ra·nape taripajaode nama. Basakoba mandeni ku·siatani, ku·agananio siatoan an·singara kragija kattarangko ra·naba gitaba ong·enga. Indiba na·ade really manchan an·tangni body-ko show ka·pile, an·tangni bimangko paljok. Ian dakgipa krajane. Ka·sapa inda dakpanabe, na·simang sakantikon indakgipa kamrangko ka·jachina anga mol·molatenga. Angaba krajana, kragija kamko ka·ongnaba donga. Na·aba kragija kamko ka·ongnaba, indiba donuao ka·gipa, parake ka·gipa mandeo donga. Uni gimin ia parak ong·jok nang·ni kamara. Saming ba mikcha ka·sagrikako rim·a man·emingna, ma·drang mahari, tom·e mel·e maharini gita chanchirimon, uan declare ong·aon, badita mandede kratcha·a. Na·ade da·ode, a·gilsak ma·dranghan ong·aigija, a·gilsak gimikna na·ade kratcha·na nangao ga·akjok. An·tangko palahani gimin. Nang·ni be·en bimangara lakh 1-nisan ma? Lakh 1 on·eming nang·ko, sera bera ka·eming nang·ko, janggikoba nisia galangode na·ade bon·genchim. Iako na·a uibo. Nang·ni damde lakh 1-nisan ma? Ka·sapa indakpanabe, abigipa nogipa ong·naba donga. Angni video-ko niksode, na·a angko maidake chanchigen, angna comment-o janabatbo. Sakantikon angni video-ko chakchike nisoanin mitela, na·simang sakantinan bang·a Isolni patiani ba chel·chakani ong·skachina nisoenggipa sakantikon mitela.